Ih hnoi laengz zingh mienh muoz-doic yiem go yiem fatv duqv mangc taux yie naaiv kuaaiv video. Ih hnoi naaiv yie mbuo mingh jiex Sapa deic, yie mbuo mingh nziaauc orqc. Ndau wuov ndau deic-bung, ndau wuov Sapa deic nzueic nyei, mv baac ndau wuov maaih deix yiem fatv wuov deix yietc duqv buatc, maaih deix yiem go wuov deix mv gaengh duqv buatc nor, tov mbuo yietc zungv juoqc jienv mangc orqc. Naaiv se yiem Sapa deic yie wuov zorng, jiex zorng. Norm dorngx zorng naaiv heuc Haam Nzongh orqc, yie mbuo yiem naaiv ziux yiec. Ndau wuov yiem go wuov deix gaengh duqv buatc nor, yietc zungv mbuo juoqc jienv mangc oc. Se gorngv haaix dauh oix daaih nziaauc nor, yaac duqv oc, yiem go nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo yietc zungv tengx jienv mangc naaiv kuaaiv video. Ziux deix fangx yiem naaiv jiex zorng njiec ndiev. Maiv duqv dongz zuqc yie, yie ndorpc aqv, nziaaux hlo heix. Meih duqv dongz zuqc yie, dongz zuqc yie, nziaaux hlo heix, daaih yie ndorpc. Yie mbuo ziux yiem naaiv norm dorngx naaiv nziaaux hlo heix ov, norm dorngx naaiv ziux njiec. Ndiev wuov maaih norm domh njang wuov, norm dorngx naaiv heuc Hoc Sapa. Aeqv, nyei wuov, faaux naaiv jiex yietc zungv haaix ndau yaac mangc duqv buatc nzengc. Se gorngv haaix dauh oix daaih mangc nor, naaiv deix dorngx naaiv se yaauc nyei, haaix dauh oix daaih mangc nor, yaac daaih. Se gorngv gaengh duqv daaih jiex nor, mbuo yietc zungv juoqc jienv mangc oc. Wuov huaav deix zorng wuov, huaav deix zorng wuov nzueic haic oc. Yie zungv gaengh duqv mingh taux jiex. Nor huaav zorng nor, nor huaav zorng. Zorng go nyei oc, gemh oc, la'buo naaic gemh oc. Norm zorng naaiv la'bieiv zorng oc, la'bieiv zorng ndau wuov. Yie jiex ndau daaih, jiex ndau daaih yie ziux njiec ga'ndiev. Ga'ndiev hlang haic nyei oc, hlang haic nyei oc ndau. Nor ga'ndiev wuov. Cai jangx yie mbuo yiem naaiv ga'ndiev nziaauc nor. Yiem naaiv ga'ndiev ziux deix fangx lo haaix oc, yiem naaiv ga'ndiev nziaauc. Orqc, ndiangx deix biauv naaic camv haic oc. Camv nyei mv baac mv maaih janx yiem, zoqc nyei. Janx zoqc nyei hnangv orqc. Naaiv ndau wuov, maaih ndau wuov wuonh baengc nor, janx zoqc nyei. Nhà hàng biauv la'haaix mienh zungv zoqc nzengc mi'aqv loh. Ndau ga'ndiev deix dorngx naaiv nzueic haic oc, mienh muoz-doic aac. Ndau wuov yiem go nyei mienh muoz-doic nor, haaix dauh ndau wuov duqv kungx nor daaih nziaauc mangc maah. Orqc, norm dorngx ziux njiec naaiv hlang nyei oc, hlang haic nyei oc, mv baac nziaaux hlo gau. Yie mbuo taux naaiv yie mbuo ziux jienv nor, ziux jienv nor liuz nziaaux buonc yie mbuo buoz zungv pung-pien, wuov zungv dingc nyei aac. Ndau norm mbaeqc zorng naaiv, mbaeqc zorng naaiv nzueic haic oc. Ndiav maaih norm domh njang wuov. Orqc, ndiav norm njang hlen ndorm maengx bung nor mbopv baeqc norm dorngx naaic. Njiec gau nor mv maaih ndau wuov wuonh baengc nor, ndau wuov cie camv nyei. Mv baac ih zanc nor maaih wuonh baengc nor, mv maaih cie orqc, cie zoux nzengc mi'aqv. Buov dorngx nor nzueic haic oc, mienh muoz-doic aac. Haaix dauh duqv kungx nor daaih mangc oc. Yie mbuo naaiv ndau mienh mv baac faaux zungv zuqc nyaanh nyei norm dorngx naaiv, mv baac zuqc zoqc nyei. Ndau wuov 70 cin nyei dorngx yietc dauh mienh. Yie naaiv mangc njiec nor hnangv dorngx zungv mangc duqv buatc nzengc lorqc yie hnangv dorngx aac. Orqc, wuov jiex Zorng Ningv wuov jiex Mouc Nzapc ga'ndiev wuov norm dorngx aeqv, Fan Si Bang oc, Fan Si Bang yie naaic. Ndau wuov mbuo mingh nyei gapv ziau nor mbuo bieqc naaic, faaux naaic. Yangh naaiv huaav, huaav wuov norm dorngx wuov jiex jieqv norm dorngx wuov faaux. Orqc, aa daaih yie ziouc bun mienh dorh muoz-doic mbuo mangc. Muoqv fatv nyei mv baac naaiv, muoqv fatv nyei mv baac mv mengh buoz-ziex orqc. Yiem naaiv huaav norm mbong-ningv naaiv. Huaav norm mbong-ningv gu'nguaaic maaih i norm dorngx faix-faix nor wuov. Zorng zorng naaic orqc, norm dorngx naaic orqc, norm dorngx naaic Fan Si Bang orqc. Nor wuov zorng hlang jiex yiem wuov Jiex Zei Guoqv orqc. Zorng hlang jiex. Duqv 4000 lengh orqc. 4000 lengh ki lo. Nor wuov yiem ndorqc naaic yipc ga'ndiev koiv orqc. Ndorqc yiem norm zorng njiec orqc. 4343 ki lo nor. Hlang deix nyei orqc, hlang jiex yiem Jiex Zei Guoqv. Orqc, norm dorngx naaiv se mbaengx-zorng orqc. Mbaengx-zorng nyoi. Nzueic haic oc mienh muoz-doic aac. Naaiv ga'ndiev wuov deix dorngx wuov biangh. Guoqv dorngx naaic biangh nzueic haic oc. Orqc, laengz zingh mienh muoz-doic yietc zungv oix tengx jienv mangc naaiv kuaaiv video. Orqc, zoux daaih mv benx mangc, guai daaih mv benx mangc orqc, tov ndau wuov hnangv dorngx mv benx mangc nor, mbuo yaac guangc nqoi orqc, ndau wuov benx nyei wuov deix mbuo yaac dorh daaih mangc orqc. Orqc nor oc, yie guai taux naaiv hnangv, mv baac maaih ziangh hoc ndaauv yie mbuo oix zuqc qiemx zuqc nzuonx aqv orqc. Ndiangv norm domh njang naaic nzueic nyei oc, gu'nyuoz maaih jienv ndau wuov aapv orqc, aapv bun mbuo bieqc mingh, ndapc jienv mingh ndapc jienv daaih orqc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc.